Sultan ĉu jen vi dir vi dio kaj hodiaŭ nokte mi volas priparoli ion pri kio mi post multe da jaroj ankoraŭ sentas kulpon kaj mi ne scias kial ĉar vere la kulpo ne apartenas al mi sed mi ankoraŭ sentas kulpon kaj vi verŝajne nun pensas pri kio vi sentas kulpon do nun mi simple rakontas al vi pri kio kio okazis kiam mi estas infano kiam mi havis 11 jarojn Mia familio translokiĝis al nova urbeto. Fakte tio okazis multe kiam mi estis infano. Preskaŭ ĉiun duan jaron ni translokiĝis al nova urbeto, ĉar mia paĉjo simple sekvis la laboron de urbeto al urbeto. Li estis konstruisto kaj post iom da tempo li ne plu estus bezonata en aparta urbeto kaj simple ni ĉiuj translokiĝus. Kaj mi memoras ke ni translokiĝis al ĉi tiu tre malgranda urbeto en la norda parto de Kvinslando. Kaj ni translokiĝis al domo kiu estis ekster la urbeto mem. Ĝi estas en la periferio de la urbeto. Kaj mi devas kapti aŭtobuson de mia hejmo al la lernejo. Kaj tio daŭrus eble 30 minutojn entute. Kaj dum la unua tago, mi memoras ke mi eniris la aŭtobuson. Mi ĉirkaŭrigardis la buson kaj vidis nur unu liberan sidlokon kaj kompreneble mi iris tien kaj mi eksidis kaj tuj kiam mi faris tion la knabo en la apuda seĝo tuj batis min vizaĝen kaj mi ne scias kial li faris tion sed poste mi eltrovis ke li fakte simple estas buba ĉikananto kaj li ŝatis bati aliajn knabojn kaj li batis min forte mi elfalis el la seĝo sur la plankon kaj kompreneble ekstaris kaj diris kial vi faris tion kaj li elseĝiĝis batis min denove mi falis kaj tiam li komencis piedbati min kaj la aliaj knaboj komencis ridi pri tio kaj eĉ la busŝoforisto simple ignoris ĉion kaj daŭrigis tiri la buson kaj agis kvazaŭ aŭ kondutis kvazaŭ nenio okazis kaj tio mi ne scias kiom multe li batis min sed mi sentis tre malfeliĉa kompreneble sed ankaŭ mi sentis embarasita kaj mi memoris ke mi estis sur la planko kaj mi ploris kaj la aliaj knaboj ridis pri tio kaj tiam kiam mi finfine atingis la lernejon ĉar poste mi simple sidis sur la planko mi eliris al buso kaj mi simple kaŝis min dum mia unua tago ĉar mi sentis tiom malfeliĉa pri la situacio kaj la posta tago mi eniris la buson kompreneble mi ne sidis apud li mi simple staris en la koridoro de la buso kaj li elseĝiĝis denove kaj batis min denove senvorte simple faris tion ĉar li ŝatis fari tion kaj denove mi sentis tre malfeliĉa kaj mi sentis kvazaŭ mi estis en prizono, ĉar mi ne povis eskapi dum 30 minutojn entute. Mi parolis al mia paĉjo kaj li diris: "Filo, vi devas defendi vin," kaj tiel plu, kaj tiel plu. Li estas tre tradicia paĉjo, kaj mi ne scias kiel respondi al la situacio, kiel ĉi tiu knabo volas ĉiam bati min. Li neniam donis al mi kialon, li simple batis min. Kaj poste, li ne plu simple batis min en la aŭtobuso. Li ĉasis min ĉirkaŭ la lernejo kun liaj amikoj, liaj kun ĉirkanantoj kaj ili ĉiam batis min kaj tio okazis daŭris eble dum du monatoj ĉiutage mi sentis tre malfeliĉa kaj mi ploris multe kaj tiam io stranga okazis kaj jen kiel mi sentas min iom kulpa mi memoras ke unutage mi ne estis tie mi ne vidis tion kion mi diros sed mi aŭdis poste de aliaj studentoj aŭ kunlernantoj kaj eĉ la estro de la lernejo. Mi estas en alia parto de la lernejo, sed tiu bubo, tiu ĉikananto, unutage li decidis iri al la lageto apud la lernejo. Estis malgranda lageto iom ekster la lernejo, kaj ĉe la lageto estis arbo kaj pendanta de la arbo estis balancilo kaj li ŝatis uzi ĝin multe da infanoj ŝatis uzi ĝin sed li aparte ŝatis uzi ĝin sed unutage post granda ŝtormo li iris tien kaj komencis uzi la balailon sed la arbo tiam subite simple falis kaj ĝi falis tiel kaj kaptis lin en la balancilon
kai pushis lin en la akvon, sub la akvon, kai li komencis sufokigi. Kai li estis kun unu el liaj amikoj, kai li amiko unue provis helpi lin, sed tiam subite time kuris al la lernejo kai petis la helpon de instruisto, kiu kompreneble venis rapide, vidis la situacion, ke ĉi tiu knabo estis kaptita sub la arbo en la akvo kaj verŝajne tiam li jam mortis, sed la instruisto ankoraŭ volas savi lin. Do la instruisto, pardonon, mi ne povas prononci, forte provis forpuŝi la arbon kaj eble post kvin minutojn li fakte sukcesis, sed kompreneble tiu knabo jam mortis. Kaj pro tiu ĉi tiu situacio verŝajne la instruisto sentas ege malbone, eble kulpa, kaj li fakte havis mildan koratakon, kaj poste li neniam estis la sama homo. Li fakte perdis sentojn en parto de lia korpo. Kaj ĝi estis teruda situacio. Knabo mortis, instruisto havis korataketon, kaj multe da homoj en la lernejo kompreneble plodis pri la fakto ke li perdis amikon. Vi devas memori, li estis ĉikananto, sed li ankaŭ estis tre populara. Mi ne scias kial. Por mi li estis aĉulo, mi ege malamis lin, sed li ankaŭ estis populara knabo. Kaj tiam la posta tago, la estro de la lernejo kunigis ĉiujn studentojn, lernejanojn, en la ĉefa halo, kaj tiam li iris al la pupitro kaj komencis paroli pri la fakto, ke mi perdis ĉi tiun knabon. Ĝi estas malbona situacio, la instruistoj kaj gepatroj estas ĉi tie por ni, kaj tiel plu, kaj tiel plu, kaj kompreneble ili diris afablajn aferojn pri ĉi tiu knabo. Kaj multe da aliaj infanoj en la lernejo ploris pri tio, kaj ĉiuj estas malfeliĉaj, sed jen kial mi sentas min kulpa, ĉar mi sidis tie kaj la tutan tempon mi aŭskultis la prelegon kaj mi fakte sentis ege feliĉa, kaj mi eĉ verŝajne ridetis pri la situacio, ĉar mi sentis kvazaŭ ĉi tiu ŝarĝo sur miaj ŝultroj finfine malaperis. Kaj mi estis ege feliĉa. Mi preskaŭ volas preĝi pri la fakto, ke mi estas ege feliĉa. Kaj nun, post multe da jaroj, mi ĉiam pensas, ĉu mi simple sentis tion pro la fakto, ke li estis tiom aĉa al mi, aŭ ĉu estas io alia. Mi ne scias. Mi estas stranga, ĉar mi sentas min kulpa. Kial mi sentus feliĉa pri la morto de alia knabo, sed mi ankoraŭ sentas, ke se li daŭrus vivi, verŝajne mia vivo estus multe pli feka. Sed mi simple volas dividi tion kun vi ĉiuj, ĉar mi scias, ke multe da esperantistoj verŝajne estas kiel mi, kiam mi estis infano, verŝajne vi ĉiuj suferis ĉikanadon. Kaj mi simple volas dividi tion kun vi, ĉar ĝi estas stranga situacio, kaj hodiaŭ mi pripensas ĝin denove. Mi ne scias kiel, sed tempe al tempe ĝi simple leviĝis en mi, kaj mi simple volas dividi tion. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi brakumos vin. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tiuj estas Alexander Tollefsen, jzknuckles, Ludisto, Lupe, Margarita, Killpack, Robert Nielsen, Robert Poort, Sarah SC, Shayne Pau kaj Tommy Linsley. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo por ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.